Merhaba sevgili masal sever. Bugün sana Ormanlar Kralı masalını anlatacağım. Ama istersen sen de birmasal.com'a girerek oradan okuyabilirsin. Ormanlar Kralı. Ormanlar Kralı Aslan çok yaşlanmış ve kısa bir süre sonra da ölmüş. O gece ormandaki bütün hayvanlar yeni bir kral seçimi için bir alanda toplanmışlar. Sabaha kadar konuşup konuşup tartışmışlar ama bir sonuca varamamışlar. Herkes seçim için bir başka yöntem öneriyormuş. Fil, en güçlümüz kral olsun derken tilki, en kurnazımız. Kaplan, en cesurumuz. Kelebek de en güzelimiz olsun diyormuş. Gece bitmiş, gün ışımış ama aralarında bir anlaşmaya varamamışlar. Yaşlı bir adam yorgun bacakları üzerinde ağır ağır ilerliyormuş. Onu gören küçük tavşan sevinçle haykırmış. Hey arkadaşlar, bize bu konuda akıl verebilecek biri geliyor. Bir insan, ona soralım ne dersiniz? Bu işe aklı yatan bütün hayvanlar bir anda yaşlı adamın çevresini sarmış. Adam korkuyla titrerken kurt bir adım öne çıkmış. Bizden korkmana gerek yok insan kardeş. Dün sabah kralımız aslan öldü. Biz de yeni kralımızı seçmek için toplandık ama bütün gece bir karar varamadık. Bize bir yol göstermeni istiyoruz senden. Yaşlı adam arada bir ağaç gövdesine sırtını verip düşünmüş. Sonra şöyle demiş hepsine birden dönerek. İçinizden en güçlü kim? Fil kocaman hortumunu havaya kaldırıp haykırmış. Ben! Peki en cesurunuz? Kaplan kükremiş bu defa. Ben! Ya en güzeliniz? Kelebek ipek kanatlarıyla havada dans eder gibi uçarak bir dala konmuş. O da ben! Adam, ya! Diyerek yeniden düşünmeye başlamış. Sonra kararlı bir biçimde başını kaldırmış. Bu alana hemen kuru odun toplayıp yığın. Küçükler hem kalın olsun hem de çok olsun. Hayvanlar dört bir yanına dağılıp... Hayvanlar ormanın dört bir yanına dağılıp alana dağ gibi odun yığmışlar çabucak. Adam eğilmiş, elindeki iki çakmak taşını birbirine sürtüp odunları ateşlemiş. Alevler çoğalıp göğe yükselmiş. Bir süre sonra böyle yandıktan sonra alevler tükenip yerde kıpkızıl bir kar örtüsü olmuş. Adam önce file dönmüş. Göster gücünü bakalım. Şu ateşin bir başından öbür başına yürüyüp geç de ormanların kralı olmayı hak kazan. Fil korlara yanaşmış. İlk adımını atmasıyla yandım anam diyerek geri çekilmiş. Bu defa kaplana dönmüş adam. Ya sen cesaretinle bunu başarırsın sanırım. Kaplan da birkaç adım atmış korlar üzerinde ama ayakları yanınca nasıl geri kaçacağını bilememiş. Daha sonra kelebek de denemiş ama az kalsın ipek kanatları kavruluyormuş sıcaktan. Bu başarısız denemeler ardından bütün hayvanlar korkup sinmişler. Kimseden çıt çıkmıyormuş. Yaşlı adam onlardan yana dönüp bağırmış. Başka deneyecek yok mu? Ormanınız kralsız mı kalsın istiyorsunuz? Bir ses yükselmiş aralarından birden. Ben varım. Herkes hayretle sesin geldiği yere dönmüş ki ne görsünler. Haykıran küçük beyaz tavşan değil mi? Tavşan hemen oracıkta yaş ağaçtan iki uzun dal koparmış, sonra bu dalları yere dik koymuş ve zıplayarak en üst yerlerine tırmanmış. Ve uzun dalları birer adım gibi öne atarak kızıl korların içine dalmış. Uzun dallar korların sıcaklığıyla yanmaya başlamış ama alevler tavşanı yükselinceye kadar o karşı kıyıya geçmiş bile. Bütün hayvanlar donup kalmışlar bu işe.
Ama kurnaz tilki çabuk toparlamış, haykırmış. Olmaz, tavşan hile yaptı. Yaşlı adam gülümseyerek bölmüş tilkinin sözünü. Hayır, hile yapmadı. Aklını kullandı o. Bu ateşten ne güç, ne cesaret, ne de güzellik geçemezdi çünkü. Geriye tek bir şey kalıyordu. Aklı kullanmak. Onu bildi ve aklını kullanarak hiçbirinizin başaramadığını başardı. Kısacası kral seçiminiz tamamlandı. Demiş ve yeniden yoluna koyulmuş. Birkaç adım attıktan sonra geriye dönüp son sözlerini söylemiş. Ona itaat edin. Çünkü cesaretin, kuvvetin ve güzelliğin yetmediği yerde en büyük güç akıldır. Onu alt edecek hiçbir değer yoktur. Bunu kabullenin ve bu küçük tavşanın krallığında mutlu yaşayın. Yürümüş, gözden kaybolmuş yaşlı adam. O günden sonra orman bir huzur, bir kardeşlik ve mutluluk beldesi olmuş küçük tavşan ölünceye kadar. Ya masal arkadaşım, yine bir masalın daha sonuna geldik. Ama diğer masallarımızdan haberdar olmak istiyorsan seni hemencik YouTube kanalımıza abone olmaya davet ediyorum.